tsi na ntxawm Txawj? Niam hlob, es hlob neb ua neej los laus li no lawm es hlob puas hlub koj na? Yog niam ntxawm, koj hlob es koj hlob niam hlub kuv qhov twg na, kuv lam yuav laus no xwb os yeej tsis hlub li os. Wb ob niam tub mas khwv, kuv tus me ntxhais mas khwv plhu dub txig no xwb es kuv thov nws ib qho nyiaj mus yuav ib xum khaub piab rau tha no yeej tsis kam li hos. Ntuj, niam hlob, hlob es siab zoo tag ib sim neej no li, ua cas neb ho hais li ntawd na? Niam ntxawm, leej twg hais rau koj tias koj hlob yog neeg siab zoo na? Ntuj, niam hlob, thaum es kuv tsis tau los yuav koj txiv Txawj es sim neej no es hlob tuaj tham kuv es hlob mas ua siab zoo li zoo mas tuaj txog ntua ntawm yus xwb mas yus hais tias tuaj los no xwb mas luag ntxhi no rau yus mas nim hais tias tuaj no mas twb de kiag yus pob tsaig li no, ho zaum kiag yus ib sab mas nim kov kiag yus plhu li no, hais zoo rau yus nim hais rau yus tias koj xav noj dab tsi na, yus tias kuv xav noj yam no no mas twb yuav kiag tuaj rau yus ho yuav mus tsev mas nim hais kiag rau yus tias kuv mus tsev lawm nawb. Cog lus rau kuv hais tias koj yuav tsis hlub leej twg li os no rau yus mas yuav mus kiag xwb mas nim cog kiag lus no rau yus tag nrho mam li mus ho. Hais lus zoo tshaj plaws rau yus li ho, cas koj nim hais ntawd na? Los, es niam ntxawm, thaum es koj tseem ua hluas nkauj es koj hlob nim tuaj tham koj es nim ua siab zoo mus ntawd rau koj ntag. Ntuj, niam hlob, hlob hais tsis tham kuv mas koj tsis pom tias thaum ntawd yus tseem yog hluas nkauj thiab xwb mas hlub yus tag ib sim neej no mas tuaj nrog yus tham mas tsim ib txoj kev hlub zoo tshaj plaws rau yus ho tuaj txog ntua mas plhws kiag yus tej xub pwg no li no ho yuav mus tsev mas nim no rau yus mas mam mus xwb mog. Ntuj, kuv li nim no koj hlob nim hlub li ntawd. Nim no ntshe nej li nej ua hluas nkauj nej txawj ntxias, nim no koj hlob thiaj ua ntawd, kuv mas pw mas tig pub tim phab ntsa xwb. Ntuj, niam hlob, hlob es hlob siab zoo ib yam li kuv hais ntawd tiag tiag ho. Sim neej no es koj tsis pom tias hlob siab zoo zoo hlub kuv li ntawd, ntshe hlob muaj koj lawm ntshe hlob xav npaum cas los ntshe hlob xav tias tsam tsis mus tau ib caj Hmoob hlub hlub ib yam hlob hlub kuv ntawd no, hlob thiaj kom koj txiv Txawj tuaj yuav kiag kuv los hlub ib yam li hlob hlub ntawd ntag ho. Cas koj niam hais ntawd rau hlob na, txhob hais ntawd tsam hlob hnov hlob tu siab os. Es kuv tsis paub koj hlob nej lub qe, yog thaum nej lub qe nim zoo npaum li koj los. Es tos nim no koj hlob es noj hmo tag nrho xwb los ploj ntais tuaj rau tim neb lawm, noj tshais tag nrho los ploj ntais tuaj ua tim neb lawm, ntshe yog xav tuaj ntsia koj as. Ntuj, niam hlob, ces koj niam hais tias hlob tuaj mus nrog wb tham tas li tas tshais tas hmo na. Yus yog tus niam tsev, yuav tsum txawj ua li kuv as. Thab qab piab dawb paug li no, ho yuav tsum txawj hais zoo rau yus tus txiv, yuav tsum txawj hlub yus tus txiv as. Thaum hlob hlob siab yeej zoo hlob yeej hlub ho. Zoo li ko xwb ntshe hlob thiaj tsis xav hlub os. Twb yog hlob yog kuv mas ntshe sov lauj, xyov kuv puas hlub os. Niam, txhob hais li koj rau niam hlob na, wb tuaj cuav zos ntawm niam hlob nkawd xwb, koj hais li koj rau niam hlob nkawd ib chim niam hlob nkawd tu siab rau wb na. Ntuj, cas niam muab kuv piv zias rau koj na? Kuv li kuv khwv, kuv tsis zoo li niag poj me cab ntawm koj, niam nyob rawv hauv tsev tham plhu es ua kom zoo nkauj es niam tham luag tej txiv ntxias luag tej txiv li koj xwb os. Niam, txhob hais li koj rau niam ntxawm mas, tej koj tej qub puag thaum ub xwb os. Ntuj, me ntxhais os, niag ntsej muag dev no ces niag yeej ua me cab laus laus li no, nim no thiaj tseem ntsia ntsoov koj txiv li no. Niam hlob, koj nim paub tias kuv nim ua me cab puag thaum hluas laus laus li no li no ntag. Koj nim pom kiag qhov twg na? Cas koj nim hais ko rau kuv na? Koj tus neeg ko zoo koj hlob thiaj tsis hlub ntag. Koj tsis zoo hais zoo ntxiv na, ntsis kuv tus txiv hnov na. Niag ntsej muag me cab, tos koj nim pom kuv tus txiv qhov zoo kawg los ntshe koj dua kev mas koj ntsia ntsoov nws ob ceg xwb. Niam hlob, koj nim pom hais tias thaum twg kuv nim ntsia ntsoov hlob ob ceg no na? Ntsia los tsuas ntsia tej nyuag qe ntsaum uas yus mus ntsib laim muag pom xwb na. Niam, cas koj ua xuab luaj na? Niag maum dev, thaum koj hluas es tsis pom koj khawv kiag li yom, es nim no koj tseem nyiag ntsia qee zaum thiab. Yuav phem li koj muab luag tej hu ua maum dev no nkaus xwb es thiaj li yug tau niag ntxhais tsis zoo nkauj es tib tug niag dub nciab ib yam koj. Kuv zoo zoo es kuv thiaj li yug tau kuv tej ntxhais no zoo nkauj ib yam kuv, ntsej muag dawb paug mos nyoos li no hlob thiaj nyiam wb ob niam tub mas. Txhob hais li koj rau niam hlob nkawd mas. Wb ob niam tub es wb tsis zoo nkauj li neb ob niam tub koj, tiam sis wb tsis tau mus thab plaub nkawg xaiv li neb ob niam tub koj. Kuv sim qhia cai rau neb saib. Txhob khiav mas, nws coj mus meb cab, ua cas tseem txawj khiav thiab? Kuv sim ua kom nws txhav qhov kiag ntawd saib. Tuaj taug zog xwb los tseem tuaj thab plaub thiab ne, nws tso tom meb cab lawm na. Niam, koj twg koj liam tau mus ntawd? Me ntxhais, twb yog muaj niam hlob, kuv tsis tau yuav hlob es kuv ntxub niam hlob es kuv thiaj hais mas. Niam, cas koj thaum koj hluas nkauj es koj yuav xuab luaj li na? Kuv ces ntshe kuv yuav tsis yog koj niam, cas kuv tseem yog koj yug thiab. Ua, txhob hais li koj rau kuv mas, kuv yog niam cas tseem hais li koj kuv thiab. Mus tsoom qhia koj txiv na, qhia koj txiv, koj txiv muab kuv ntaus es kuv sab tshaj no thiab lauj. Txawm yog zoo li koj es niam hlob nkawd thiaj muab wb ntaus los mas, niam hlob nkawd muab koj ntaus nthawm av tom kab tog tod es puas sab koj na? Tsis sab li cas na, koj tsis pom niam hlob nkawd muab kuv dua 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 tod, kuv tej rooj hlub no twb